Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár salilla Ruáingga báiyaindóre añár torfóttu salam uddá dua. Azi 11 mac 7 tarík. Macállah, alhamdulillah, kessú aññí Ruáingga báiyaindór muúntu kessú hotálla házir óiyi. Madarot guccá noóiyo báiyain ókkol, aññí onorá bái ziyóre mane aññí hók hotá hoói dibar bútore aziya halat zodóla nosúni. Hás gorí zedún néki añára Ruáingga báiyain ókkol Arkanor zobinor mazé zedún añára Ruáingga tháimmoddé ókkol asé, hás gorí aññí fottí tháimmoddé aññí dua gorí. Allaye añárar báiyaindóre sóiyi zagar mazé loizaiyaré muúmikká nibálla Allaye toufik douk. Hás gorí Allaye añárar báiyaindóre fottí zon, zon fottí zedún añára Ruáinggar hókolla bóliyaré lorer, Allaye báiyaindór dilor mazé bagónnan hímmot douk. Toi hás gorí kessú ekkán aññí hotá hoiyúm, yiántu dui ek din mani Alla didi bicí saiyí, honó Bormá hóbor tóbor dekí tíki né saiyúwa. Hás gorí nodekí kessú báiyain nizor dilottú hotá hoiyúm, ar kessú báiyain bútore bára atai loiyúwa. Hás gorí aññí onorá ekkán hotá hoi félai, faisthí kessú bosón hoi, bosón hoi bade hotá hoiyúm. Tinnúa bóle fúañijja báiyain beraitó giyé. Añçi zade bóle hoi, ek góror mazé dahai hoóde manúiccún hoçiyar honó bóle siná nozar bóle hoi, bade tarfore manúiccún bóle dahaiyé, dahai bóle boiccé. Boi bóle hoóde, "Fúañ, tuáñra hoçiyar?" Hoóde, "Na, añára umuk zagar." Te hána fina háiyo né? Hoóde, "Bazi, binná háiyi deri, yá to aijjó duizona háiba." Héen hoi bóle tarare bóle tin zone tin tal bóle sémai diyé. Tin zone tin tal zehón sémai diyé, tarfore duizone bóle sémai háiye, ar ekzone bóle ná há, uggúa maincé bóle kol goijjé, kol goijjé bóle mobail bóle risib gorér. Hoóde, "Fólana bái, keén asó, bála asó né?" Hoóde, "Bái, bála así." Toi yá horé, hoóde, "No bái, añára ekká musáfer zaidde." Hoóde, "Ek gór hoóde sémai diyé, hoóde sémai háiddé, hoóde sémai keén óiye?" Hoóde, "Macállah," hoóde, "bicí moza óiye," hoiyé bóle. Itará hoóde sémai keén óiye, hoóde bicí moza óiye hoiyé, hon tará ar duizone hádde, itará hoóde, ibáre ibá ná hádde ibáre sémai keén óiye, itará hoóde bái bicí moza óiye. Toi tarfore uibáye bóle hoóde bóle mani zibáye kol goijjé ibáre hoóde sémai bicí moza óiye. Baade hotá hoi haçi de bóle háite boicce, sémai bóle no anoni, no nun. Toi hás gorí bóle ibáye bóle hoóde ki bái, tuáñra misá hotá kiyólla hoiyó, enká moza óiye bóli hoiyó, tuáñra inde no nun, no anoni, endilla kiyólla. Héen hoi bóle ibáye bóle hoóde bái, ain hoóde misá hotá hoóde gom no, misá hotá hoilé nizor fúañijja aijja báñza goi, nizor hoóde bondú bandób báñza goi. Hók hotá hoiyé hoóde aññí eggúa maincóre hoóde mani zendilla héndilla hoó foré. Zeddúr no héddur hoói no faré. Zeddúr no héddur hoón barái hoón mani yián ekkán kobira guná. Toi hás gorí macállah, alhamdulillah, hás gorí ze hotá ki hotá hoilé báiyain ókkol madarot guccá noóiyo. Ki aijja ar osú, ki aijja lekin beggún añár Ruáingga báiyain. Aññí sóiyi na sóiyi gán, kintu sai site aññí báiyaindóre hotá hoi de. Yiántu zibá néki añárar néki Alikinor báiyain de uggúa mani Mok party loiyóre maijjé hoiyé dui tin dilla hotá uiththé. Íbar befare aziya hotá to honó Bormá hóboror mazé fai né, kintu Bormá hóborot no fai. Dui tin dilla hotá uiththé de hondilla hoilé, foila ziín añárar Alikinor báiyain loiyóre mani muha loiyóre, e loiyóre maramari óiye hoiyé. Abar hoóde fisóttu hoóde militeri aiccé hoiyé. Saiyó báiyain ókkol hotá hoikká hoikká zar. Fisóttu militeri aiccé hoiyé. Toi foila fúinne de hoóde añárar báiyain hoóde sair zon cóhid óiye. Taráttu no gáili óiye. Toi hás gorí madarot guccá noóiyo báiyain ókkol. Toi añár ziníccán aññí saiyí, kintu bicí gurufót saiyí, kintu ziníccún fúni loi bata matát di hoiyé de. Toi fisóttu zudi hotát ba hotát e aiccé, er fisóttu zudi militeri aiccé hoilé tará faáthi bicí ói giyé goi. Marar en hoilé hámaká e yó mara foribó, kessú añára Ruáingga yó mara foribó. Kiyá dui faáthi zehón aiccé en gor. Abar fore hoóde añárar manúic hoóde gáili no. Toi macállah, zeddúr óibo, hás gorí báiyain ókkol, aññí onoráre ekkán aros gorí, añárar Ruáingga báiyain onoráttu dil loito mone hoilé, Ruáinggar mon loito mone hoilé. Kiyá misá hotá hoóde yián kobira guná. Misá hotá hoilé yiánoré dóra hái zagói fore hale, yián loi manúic sáfun no fai, yián ki bóki zuki goródde falla. Héen hoi ar din ekkán sóiyi goillé to maincé biccác no goré. Hás gorí macállah, alhamdulillah. Toi arosor báiyaindóre hoóidde, onorá sóiyi zudi Arkanor zobinot zudi jehád zudi goríballa óile, tuáñra boi ar uggúa miting óile gorí añára Ruáinggare dahái faron só. Ki aijja arosó, ki aijja lekin, tuáñra dini faáthi boi mocora gorí, sóiyi zudi Arkanor zobinor hókolla zudi goillón hoilé, sóiyi zudi Arkanor zobinolla zudi onorá zudi maa boinore bodola loito mone hoilé, onorá boi ar añár hotá óile tuáñra ettefak noóile no, boi ar uggúa mocora gorí, miting gorí, hondilla fáisala goríba de, héndilla uggúa tuáñra añáráre social mediar mazé Ruáinggare aní dahá foribó. Mari farok no marok, añárar fuain de uggúa gáñthi óile, háilla gáñthi óile gorí faijje, bicí Ruáingga báiyain de sáfut der, híba sáfut no. Híba añára sáfut no diyúm. Hás gorí añára no diyúm, hondilla sáfut no diyúm hoilé, koumore misá hotá gán no hoibá. Koumore hókkan hoibá. Koume sáfut no, koumor hoilla de dito mone hoibó, hás gorí báiyain, añára Ruáinggar hoilla dito mone hoibó. Kiyá? Onorá Zodi no milor en hoilé onorár bútore fitnat táibo. Añára onorár fitnat fán, no tá fán milai dibálla kucíc gorídde. Ar ze báiye niki no milibó, bái híbaye hókkolla goillé de no, bái híbaye fitnat goríballa goillé de, bái híbare Ruáinggare dóngco goríballa goillé de, bái híbare Ruáinggare hótom goríballa goillé de, bái híbare Ruáinggare besiballa goillé de. Yián salilla Ruáinggáttu mone gorá foribó, yián salilla Ruáinggáttu buzí fara foribó, hás gorí báiyain ókkol. Aziya gair koume gorér hondilla, añára gorír hondilla? Gair koume gorér hondilla, añára Ruáingga gorér hondilla, gair koume soler hondilla, añára Ruáingga soler hondilla? Hétolla hoóidde hás gorí báiyain ókkol, miting mocuwara hoóde íba bicí dhoóñr ziníc. Añár hotá óilde tuáñra fuañra no, sira táko, kintu hotágan milai fán. Honó zagat za forer, telifón gorí dini fathíye ottor goríyaré, aiyó bái, tuiyó zo, muiyó zo, tui bandá hottú gol, mui dhandá hottú golom. Eé, tui bandá hottú gol, mui dhandá hottú golom. Héen uggúa mocuwara goríyaré ham gorí fare hás gorí. Toi kiyá héndilla zodi ham gorér hoilé sóllukor no bole faárottú sole, besóllukor no bole bái, beman doijjattú no sole. Toi onorá zodi sólluk no hoilé, honódin doijjattú onorá solai no faribá. Hás gorí sólluk hoilé faárottú solai faribá. Ar zodi sólluk óiyo hoilé onorá sólluk gorí zodi uggúa miting gorí mocuwara gorí onorá salilla koumor muúntu zodi aijja Alikinor báiyain loi, Arosunor báiyain loi, age sasa Alikin accíl, Alikinor hotá hoiyí, yá Arosu asé, Arosur hotá hoiyúm. Étolla hoóide onorá dini bái miliyaré uggúa mocuwara gorí, miting gorí, añára salilla Ruáinggar muúntu sai onorá aní di faro né? Keén onorá rotónolla ham gorór? Añár hotá óilde age rotónolla ham no goijjó tuáñra. Age ehón koum no maijjó, Mog no maijjó. Duwá fathi asé hoó, tuáñra diniwá fathi boi miting gorí uggúa vidiyo aniyaré, añára salilla Saudi Arab, Malaysia, Amerika, Bangladec, Bormat maincóre sai tuáñra aní di faro né sai báiyain ókkol? Hás gorí onorá uggúa aní di faro né. Toi mone goijjón de thík asé bó, Alikinó Arkanolla goillé de, Arosuyó Arkanolla goillé de, Alikinó Ruáinggar hókolla goillé de, Arosuyó Ruáinggar hókolla goillé de. Hétukkún baade añára buzí faijjum Ruáingga báiyain de. Ere bútore noóile añára buzí no faijjum. Hás gorí onorá zendilla hoibá hoó. Eé? Ehón koum fath fath ói giyói. Kiyé Alikinore gaillór, kiyé Arosure gaillór, guruf banai banai ehón endilla galagali hín añára fúinto mone no hoór de báiyain. Garagari hín ar deito mone no hoór, fúinto mone no hoór. Buijjó né? Hétolla hoóidde mani añára koumor bútore fitnat tán zagá fán. Añí hás zor gorí maf sai, onorá boiyaré cúndor gorí, sóiyi zodi Arkanor zobinolla zodi, onorá sóiyi zodi Arkanor zobinolla hókolla, Ruáinggar hókolla gola hoódde né, maa boinor izzot bodolabálla, nizor rotónolla, nizor decólla. Zodi gorér en hoilé onorá mocuwara goríba, hás gorí Alikinor torfóttu añí diyan faiyí, VDP añára hásottu báiyain de diyaccé, gurufóttu faiyí. Kintu Arosur torfóttu no fai, yíaiyó mesej didde añí Arosur báiyain dóre. Zodi koumor hókolla goillé hoilé, koumor hókolla goillé de no, koumore besibálla goillé de hoilé tuáñra VDP no diba. Ar koum besibálla goillé de no, hókolla goillé de hoilé onorá boi mocuwara gorí onorá VDP diba buli acá gorí. Hás gorí VDP zodi di no faro hoilé salilla, salilla Ruáingga añárar hókolla goillé de no tuáñra, yían morom fán añára hoi zaiyum. Hás gorí ar ziín niki hoóde koum besoiya hodún asé, hítara hoibó de mani endilla endilla yá. Toi hás gorí buzí faijjó buli acá gorí. Kessú hoiyé dé re, Arosur báiyain, Alikinor báiyain, madar guccá no óiba, hókkor hotá, añí Ziya Rohman bái, onorár bái. Añí kintu beggúnoré support di, support hondilla sóiyi ham goillé support di de. No sóiyi goillé yían kintu añí ongul diyaré hotá hoi zaiyum. Onorá añára hóraf hoó, bála hoó, hás gorí báiyain ókkol. Buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ziín niki añára Ruáingga thaimor duwá asó, añí Arosure yó hoiyí, hás gorí milibálla. Toi Alikinor torfóttu buwác duibar, duibar nelaiyé, yá duibar fúinné, duibar nelaiyé. Añáre eggúa báiye hásottu diyé, hoóde Ziya Rohman bái soó, zibá niki añárar hoóde Alikin báiyain asé, híbar torfóttu hoóde statement, híbar torfóttu VDP hondilla nelaiyé soó, aijjó hoóde Arosur torfóttu hoóde añára no fai bái. Toi itará Ruáinggar hókolla goillé buli hoór keéngorí añára buzítam? Toi soó na bái, itará ki hókolla goillé náki ar koum loiyaré búki zuki goríbolla goillé náki ar koumoré besibálla goillé, engori hás gorí. Toi macállah, alhamdulillah, añára duwá thaimor dó asó. Ze honókkan ziníc onorá sámor mumú zindigi, ehón mukór zubanoré bicí maincé hom biccác goré. Hás gorí dhemakot laikkó. Biccác goré de híte goré, kintu cótor mazé fañs zone goré de biccác, 10 zone biccác no goré. Cótor mazé fañs zone goré, aró 99 zone, 95 zone biccác no goré. Kiyá dóro, ín mukór hotá. Étolla hoóidde añí sóke no dekí ziníc ekkán añí boyan gorí diba, yíano añálla guna óibo hás gorí. Añí sóke no dekí boyan gorí de. Añí sóke no dekí tarik gorí de, yíano añálla guna. Étolla hoóidde ze honókkan tarik goitté dehá foribó, dehá hondilla añára bidec keéngorí dekíyum, kintu onorá zodi ziníc sabut gorí aní dile, ziníc yían añára sóke dekí baade añára ziníc yían boyan gorí faijjum, yían zodi boyan goillé guna nái. No dekí yáre zodi ekkán no, yáre zodi zeddúr no, héddur ekkán añí boyan gorí hoilé yían añálla hobira guna. Hás gorí moloi sáb ókkole hoi faro. Étolla báiyain ókkol, ze honó fatiye sár Muhammod zindigi tek goró, hoóde mani VDP goríbolla cúzuk no fai, engori hodún nái, bout báiyain dóre añí hoi aiccí. Añára hoi aiccí, hoóde bái VDP goríbolla cúzuk no fai. Hono militeri aiccé hoór, aiccé hoór, militeri aiccé buli hoór, beggún dehór, bedi bedi gorí bóle, añár hotá óilde uggúa báiya tuáñra fissá zo. Sádaron kiyá koumor dilor mazé ekkán kúci cánti lafan. Koumor dilor mazé ki óiye ehón? Hóil dhorim né buail dhorim, aso háso mikká óiye báiyain ókkol. Monot goijjó, óni náki no, hodún hodé ite gom, hodún ite gom. Étolla hoóidde ehónor thaimor mazé ze ehónor thek gorí baiccót, ki RSO ki Al-Yakin. Onorá zeéne faro sá sá mone hoilé foñtór mazé áñçi zo, héçe fisóttu uggúa video gorí bela uggúa manúic lagiba. Net no lage, video goitté mobailot net no lage. Netot tái video ibá sári di fare. Hás gorí báiyain ókkol no. Net no lage, netot tái ibá video ibá sári di fare. Video ibá zodi sári diyón hoilé, onoráre koume misá hotá hoi, bóki zoki koumor support kiyóttu no laibo, ki RSO ttu, ki Al-Yakinottu no laibo, onorá hame support dibo de Allah dide, onorá Ruáingaye ham goríle support dibo de hás gorí. Tóile hoóidde báiyain, kessú onorá video goríbar kucíc goríba, sármor mumót zindigi mazé eén buáic diyére muké angobi buáic di fare. Aññí ziyóraman hotá bóhot aññí mui yián boide ki añáttu 200 lak thiañ asé bóli aññí eggúa gal mari faijjum, Malaysiar thiañ, kintu añáttu thiañ zefon nái. Tóile hoóidde báiyain ókkol, sokór dehá hoóde ibá bicí dhoóñr ziníc, sokór dehá hoóde ibá nizor ekkán hoóde mani biccác dilor mazé hoóde zomai fare, andaká zinícoré biccác gorí no fare. Toi hás gorí tóile hoóidde báiyain ókkol, Allaye añára ziín niki thaimor dókkol Alkanor zobinor mazé asó, hás gorí RSO-r báiyaindóre hoóidde onorá Ruáingar thaimor dóddin wala boitók goró. Hás gorí hono añár hoóde fúañ rati tuáñra no goró. Tuáñra fúañ rati no goilleyó boiyaré onorá boitók goró, boitók gorí baade kessú onorá Ruáingalla zodi ham goríya zodi tuáñra thíkgí thíkgí aman thíkgí óile tuáñra boiyaré mocora goró. Ar zodi tuáñra RSO-r báiyain zodi boiyaré zodi mocora gorí no faró reng óile tuáñra Ruáingar hókolla kiyá báiyain, aññí aijja RSO Al-Yakin no. Aññí hotá báiyain ókkol nizor koum milibálla, ettefak óibolla, nizor koume cánti faibálla, nizor ziyán niki mehénnot óda kucíc goríba yían mumikká zai faribálla. Ar zodi onorá zodi no mili zodi endilla zodi táko hoilé, mumikká ezone zai no faribá, tuáñra rotonolla goillé no, tuáñra hókolla goillé no, kintu aññí hókor hotá yían zibonolla hoi zaiyum. Onorá añára hóraf hoó gom hoó, aññí onorá bái ziyóraman. Toi onoráttu mila foribó. Hás gorí aññí duiyán Al-Yakinor torfóttu video faiyí. Añára hásottu maincé di aiccé, ar añára gurufóttu faiyí. Toi aññí RSO-r báiyaindóre hoóidde, onorá zodi sóiyi sóiyi aman thíkgí,